Bakunzi ba Excellence TV twongeye kubasuhuza. Uyu ni wa mwanya tubagezaho amakuru mu Kinyarwanda. Nge muri kumva akaba ari Shyaka Egide nk'ibisanzwe. Amakuru yacu reka tuyahere kubivugwa hano mu Rwanda. Abapolisi bo muri Central Africa mu masomo ya Special Forces mu Rwanda. Umuyobozi mukuru wa polisi IGP Flex kuri uyu wa kane tariki ya 12 Ukwakira yafunguye ku nshuro ya 12 amasomo yibanze ya Special Forces mu kigo cy'amahugurwa yo kurwanya iterabwoba CTC giherereye Mayaga mu karere ka Bugesera. Abapolisi bagera kuri 293 barimo abanyeshuri 44 bo mu nzego z'umutekano zo muri Repubulika ya Central Africa bitabiriye amasomo y'amezi 6 asaba ubwitange cyane. Ni mu gihe kandi umuhango wo gufungura ku mugaragaro amasomo yitabiriwe n'umuyobozi mukuru wa Gemimo National ya Central Africa General Ilrich. IGP Namuhoranye yashimiye ubuyobozi bwa Repubulika ya Central Africa kuba bwarizeye u Rwanda ngo ruhugure abajandarume babwo na polisi. Yashimiye kandi Ilrich kuba yitabiriye itangizwa ry'amasomo, anizera ko azakomeza gushyigikirwa mu rugendo rwo guhindura abanyamwuga inzego zishinzwe kubahiriza amategeko z'u Rwanda na Central Africa. Namuhoranye yagize ati aya mahugurwa azaha abayitabiriye ubumenyi bukenewe bushobora gukoreshwa mu gipolisi cy'iki gihugu cyane mu bikorwa byo kurwanya iterabwoba no kurinda abanyacyubahiro VIP. Ariko kandi biteze imbere abahugura bazashobora guhugura abandi. Yibukije abahugurwa ko imyifatire yabo izagena imikorere yabo kandi ko discipline ari urufunguzo rwo gutsinda. Ilrich yashimiye umubano wa gicuti usanzwe uri hagati y'u Rwanda na Central Africa ari nawo waharuwe inzira y'ubufatanye bukomeye hagati y'inzego z'umutekano mu bihugu byombi. Yabwiye kandi abajandarume n'abapolisi bo muri Central Africa bari guhugurwa ko atari uruzinduko ahubwo ko ari inshingano yo kwiga. Ilrich yakomeje agira ati muri hano mu Rwanda mu butumwa mwitonde mwigire muri iki gihugu cy'inshuti kandi mugamije gutsinda kuko hari byinshi mwitezweho nimuzasubira iwanyu kugira ngo mukoreshe ubumenyi mwabonye kugira ngo mukemure ibibazo by'umutekano no kubaka igihugu cyanyu.